Morning te uthi na takhan jabole laga karne ready kura time te fortunately dur te para ekta boat takhan jabole laga la rasta phane ahi thakishe. Enaka kuri kena General Kaido Sakai para etu boat malik ke kotha kurishe. Enaka kuri kena takhan ke pass kuri dibole laga. Takhan bi free para nohoile poisa di kena pass kuri dibole laga kuri kena takhan kotha kurishe. Hoile bi boat malik para poisa lobole mana kuri dishe. Enaka kuri kena free para takhan etu river tu cross kuri dishe. River cross hoa piche te takhan forest te gushishe, enaka kuri kena etu Myanmar laga forest cross kuri kena aishe. Aro enaka birai thaki na aha homoi te ekta bosti log paishe. Takhan etu bosti te ahi kena takhan laga fighters khan tu thik thak ase na nai kuri na head count kurishe. Tu head count kura time te ekta missing thakishe. Tu Myanmar laga forest wilderness te para he nije koi kena ekta Sema manu haraishe. Aro tai khan tai ke trace kuribo napara hoishe. Enaka kuri kena wapas tai khan laga rasta te move kuri loishe. Ironically,